Hnub no ces tuaj saib taum, kuv cov taum mas zoo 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 txi txi cuag li tab nyuam qhuav pib txi. Tab sis peb pais ua teb tom teb tshiab peb mus hlais hlais nplej ua ub no ces ib co twb laus tag, zaum no ces yuav los de pob puav rau kuv tus maum ntxhais coj pais muag, nws twb tau nyiaj kawm ntawv. Kuv ob tug me nyuam kawm ntawv ces kuv txom txom nyem ces kuv cog tej nyuag txhiam laj txhiam xwm no muag nyiaj rau nws. Ib pliag tseem yuav mus de lub pob tsawb tom no coj pais noj. Tus maum ntxhais quaj quaj hais tias taum pib txi es yuav tau taum muag ua nyiaj nws thiaj tau nyiaj pais kawm ntawv no. Es koj puas muaj dab tsi hais? Poj miv wb tuaj mus saib taum, wb tuaj mus xawb khoom mus kib noj. Peb tsis muaj dab tsi noj, peb noj mov qhuav, kuv rau kuv tsob no. Poj miv wb tuaj mus de paj tsawb thiab wb tuaj mus de taum thiab tuaj saib tob ntoo, tob ntoo puas siav. Es koj nyob tom tsev koj puas noj qab nyob zoo thiab os? Es kuv hais cov lus no ua hais rau tus pog tim Meskas no as. Es hais cov lus no hais rau tus pog tim Meskas. Hnub no kuv tus maum ntxhais wb tuaj saib taum, taum pib pib txi lawm, pib txi zom zaws. Twb pib txi zom zaws no ces tseem yuav de paj tsawb tom no. Kuv cov taum txi txi no ces de coj pais muag, cov taum no muag tau nyiaj thiab os. Tab tsawg tsawg no ntshe tseem yuav rov qab mus hlais nplej 10 ntxiv 10 hnub ntej ces mus hlais yam nplej nplaum yam nplej txhua peb twb hlais tas los nag hmo lawm. Tsis khoom tuaj hlais peb tsob yas no, yuav mus ua teb nplej tas mas ua siab los hlais yas. Cog txhiam laj txhiam xwm thiaj tau noj lawm. Yus txawm nyob hauv nroog los yog yus tsis cog tej khoom noj ces yus yeej tsis tau khoom noj li os. Es yus cog taum cog zaub, cog ub cog no yus thiaj tsis tshua tau rho nyiaj yuav es thiaj li tau khoom noj. Ces wb tseem yuav tuaj nplawm lub niag paj tsawb ntawm no. Kuv daim niag, kuv koog niag teb no, kuv cog quav ntsuas thiab cog taum pob kws ub no, kuv cog tom teb tshiab tom daim teb loj. Kuv niam nco ntsoov kuv tus txiv ntxawm Nom Phaj nyob Amelikas teb hais kuv tias nws los es nws los lub sij hawm maj maj nws tsis tau los nyob qhia peb ua zaub ua noj, cog zaub noj ua ub ua no no. Nim no ces ntshe nws tsis los saib peb ces tsis pom niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tej. Wb tuaj de tau cov niag taum thiab cov taub ntoo no, peb mus ntes ntes taum twb laus tag, peb mus ua teb tom teb tshiab taum twb laus tag, ntov tau ib pag tsawb siav siav rau ntawm no. Xob nroo nroo ces wb yuav pais tsev. Txiv ntxawm, kuv niam nco ntsoov koj tej lus koj hais rau kuv, tej lus koj hais rau kuv tias kom kuv nyob twj ywm txhob mus yuav txiv los kuv yeej nco ntsoov koj tej lus uas koj hais li no txhua txhua los rau hauv kuv lub siab, tej lus koj qhia kuv ua noj. Es kuv nco ntsoov koj cov lus txhua los, kuv txom nyem los kuv kuj xab xab txaus kuv cawm cawm kuv ob niag me nyuam ntsuag. Tshav kub kub ib nkaum tshav ntawm no. Es kuv tus maum ntxhais tuaj pom cov taum no ces nws quaj quaj hais tias tsam peb mus hlais nplej taum laus tag tsis tau taum muag tsis tau nyiaj, nws yuav pais kawm ntawv, ces kuv yuav mus hlais nplej dua ntxiv li 10 hnub tom ntej no ces mus hlais cov nplaum ua cov txua ces nag hmo qhuav muab thauj tas los. Sim neej no es kuv niam ntxawm Nom Phaj thiab kuv txiv ntxawm Nom Phaj nkawd tej lus uas nkawd qhia kuv ua neej, Mas kuv nco ntsoov txhua txhua los rau hauv kuv lub siab. Ces thaum kuv nco nco kuv niam nkawd ces, nco nco kuv niam ces kuv hu nrog kuv niam ntxawm thiab txiv Nom Phaj nkawd tham los puas xwb. Txiv ntxawm, sim neej no koj thiaj yog ib tug txiv ntxawm uas txhawb kuv lub zog thiab qhuab qhia tej yam uas tsis zoo los koj zoo hais kuv, tej yam zoo los koj zoo qhia kuv. Tej thaum es kuv chim siab tu siab rau kuv neej los kuv niam xav koj tej lus koj qhia kuv ces ua rau kuv muaj zog me ntsis khwv rau kuv ob tug me nyuam ntsuag noj lawm.